Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, kami dari kelompok sistem pengelolaan sinyal dari kelas A dan B. Sebelumnya kami perkenalkan kelompok kami terlebih dahulu. Yang pertama ada Tengku Syahrian, NRP 021. Yang kedua ada Ahmad Afan, NRP 024. Yang ketiga ada Deli Mamani, NRP 045, dan yang terakhir ada Rian, ada Rizal, NRP 048. Pada video kali ini kami akan menjelaskan dari tugas kami, yaitu alur dari yang pertama yaitu pembukaan. Yang kedua ada pendahuluan, yang ketiga ada bab 2 yaitu mengenai dasar teori, yang ketiga mengenai hasil dari praktikum kami, dan yang keempat adalah kesimpulan. Pada video kali ini akan saya serahkan kepada Ahmad Afan. Terima kasih waktunya untuk D5. Yang pertama adalah latar belakang. Filter dapat diartikan sebagai rangkaian yang melewatkan suatu pita frekuensi tertentu yang diinginkan dan meredam pita frekuensi lainnya. Filter dibagi menjadi dua jenis, yaitu filter analog dan filter digital. Menurut respon impulsnya, filter digital dibagi menjadi dua, yaitu filter infinite impulse filter atau IIR, dan filter finite impulse filter atau FIR. Filter memiliki peran penting dalam banyak aplikasi RF atau microwave. Filter digunakan untuk memisahkan atau menggabungkan frekuensi yang berbeda. Spektrum pita frekuensi elektromagnetik yang terbatas dan harus dibagi untuk kebutuhan komunikasi yang berbeda-beda. Next. Selanjutnya sinyal. Sinyal adalah suatu isyarat untuk melanjutkan atau meneruskan suatu kegiatan. Dalam dunia elektronika dikenal dua macam sinyal, yaitu sinyal analog dan sinyal digital. Secara umum, sinyal didefinisikan sebagai suatu besaran fisis yang merupakan fungsi waktu, ruangan, atau beberapa variabel. Sinyal dapat diklasifikasikan menjadi sinyal analog dan sinyal digital. Sinyal analog merupakan sinyal untuk menampilkan data analog. Sinyal analog juga disebut dengan broadband, merupakan gelombang elektronik yang bervariasi dan secara kontinu ditransmisikan melalui beragam media tergantung transmisinya. Sinyal digital juga disebut dengan baseband, memuat denyut voltase yang ditransmisikan melalui media kawat. Sebuah sistem digital adalah sebuah teknologi data yang menggunakan discontinue nilai. Next. IIR dan FIR. Menurut respon impulsnya, filter digital dibagi menjadi dua, yaitu filter infinite impulse filter atau IIR dan filter finite impulse filter atau FIR. Filter IIR memiliki keuntungan yaitu membutuhkan koefisien yang lebih sedikit untuk respon frekuensi yang curam, sehingga dapat mengurangi jumlah waktu komputasi. Tetapi, filter IIR sendiri memiliki kelemahan, yaitu karena impulsnya yang tidak terbatas, sehingga menyebabkan polanya tidak stabil. Berbeda dengan filter yang diinginkan, yaitu filter FIR, memiliki tanggapan impuls yang panjangnya terbatas dan tidak memiliki pole, sehingga kestabilannya dapat dijamin. Salah satu metode dalam merancang filter FIR adalah metode windowing. Untuk kerja metode windowing sangat tergantung tipe window itu sendiri. Next. DFT. Untuk DFT merupakan bentuk diskrit dari transformasi Fourier yang berfungsi membawa sinyal dari domain spesial ke domain frekuensi. Sedangkan SVD merupakan suatu teknik yang handal dalam perhitungan dan analisis sebuah matriks. Proses dekomposisi dengan SVD membutuhkan proses komputasi yang cukup rumit. Oleh karena itu, umumnya dilakukan pembagian blok pada matriks yang didekomposisi. Pada makalah ini akan dilakukan noise filtering pada citra digital dengan pendekatan analisis matriks menggunakan kombinasi DFT dan SVD. Untuk selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya, Rian. Ya, untuk selanjutnya ada flowchart. Ya, ini dimulai dari flowchart tersebut. Ya, ini ada dimulai dari start, lalu ke input Excel, filter 50 Hz, langsung ke Fourier transform, dan terakhir yang N.
Dan dimulai dengan memulai program pada Visual Studio, maka akan muncul interface yang berisi beberapa button. Yang pertama yaitu memasukkan data. CSV jika format belum sesuai maka akan error. Setelah itu kita akan menampilkan grafik 50 Hz dan memilih grafik. Dan berikut ada hasil program interface. Dan di sini ada hasil sinyal dari data FGC. Dan selanjutnya ada hasil sinyal dari data PGC, lalu ada hasil sinyal dari data continue, dan yang terakhir hasil sinyal dari data FGC, PGG, dan carotid. Dan selanjutnya untuk kesimpulan bisa dijelaskan oleh Rizal Alfarizi. Adapun kesimpulan pada program ini adalah sinyal input dengan ring-ring ribuan perlu difilter agar dapat lebih mudah dibaca dan pada prosesnya perlu dilakukan terlebih dahulu DFT. Lalu pengambilan sampel data dan akhirnya data difilter dengan FIR sehingga ring lebih mudah terbaca. Cara mendeteksi frekuensi sinyal dari data Excel dapat menggunakan sebuah operasi matematika FFT dari data Excel menggunakan aplikasi matematika FFT atau fast Fourier transform sehingga dalam program yang dibuat terdapat operasi FFT untuk dapat mendeteksi frekuensi sinyal dari data. Terima kasih. Sekian video yang kami buat. Jika ada Sekian kesalahan, presentasi dari kelompok kami. Bila ada kurang lebihnya, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.